Пӗлтӗр республикӑри ҫулсем ҫинче 1250 авари пулнӑ, вӗсенче 162 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 2000 яхӑн ҫын суранланнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗнче паян иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗни ҫинчен каласа пачӗҫ. Ҫывӑх ыйтусен хуравне манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пӗлет. Кӑҫал аварисен шучӗ пӗлтӗрхинчен чакнӑ пулин те вӗсенче икӗ ҫын ытларах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкарти лару-тӑру уйрӑмах шухӑшлаттарать. Пӗлтӗр инкеке пула 19 ҫын куҫне хупнӑ пулсан, кӑҫал икӗ хут нумайрах. Ҫак ҫула, 19-мӗш ҫула пирӗн те асӑрхаттарусӑр ӗҫлес килет. Январь уйӑхӗнче сакӑр ҫын ҫул ҫинче уже аваринче вилнисем пур. Пӗтӗмпе ҫак аварисене пӑхсашӑн пирӗн автобуссемпе ҫӳрекен ҫынсене яланах асӑрхаттарас килет. Мӗншӗн тесен ҫак аварисем питӗ нумай ҫынсене, айӑплӑ ҫынсене хӑйӗнпе пӗрле илсе каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫул ҫинче ларнӑ чухне ҫак автобуссемпе ҫӳренӗ чухне пирӗн пассажирсене яланах упрас килет. Владимир Романов иртнӗ ҫулхи тӗллевсене туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче йӗркене пӑснӑ 1 миллион ытла тӗслӗхе шута илнӗ. Штрафсен виҫи 505 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Халиччен укҫана республикӑн пӗтӗмӗшле бюджетне янӑ пулсан, малашне унпа ҫул-йӗр фончӗ усӑ курма пултарать. Транспорт хатӗрӗсен шучӗ те пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӳсет. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 7000 техника хушӑннӑ. Хурҫӑ ута ытларах уйрӑм ҫынсем туянни паллӑ. Ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ тытӑм вара ҫак ӳсӗме тивӗҫтереймест. Владимир Геннадьевич ку енӗпе транспорт реформи пулӑшасса шанать. Малтанхи маршрут таксийӗсем вырӑнне пысӑк автобуссем ҫӳреме пуҫлани пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ ҫулсем тусан, пуррисене ҫӗнетсе анлӑлатсан тата ҫӗнӗлӗхсем кӑҫал вӑя кӗрсен чылай ыйтӑва татса пама май пулӗ. Кӑҫал пирӗн ҫӗнӗ законсене пӑхсассӑн ӗнтӗ нумайӑшӗн системӑра улшӑнаҫҫӗ. Регистрационный знаксем те 4 августран эпир уже хамӑр памастпӑр, регистрировать тӑватпӑр, а регистрационный знаксене распечатать тӑваҫҫӗ индивидуальный предприятисем. Пӑхсассӑн июльтен автобуссем, хулара ҫӳрекенсем, вӗсен тахографсем пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫак автобус водительсене те уже пирӗн сыхлама та айӑпӗсем тытмалла пулать, кам перерабатывать. Тата пӑхсассӑн ҫак 19-мӗш ҫулта ӗнтӗ ПТС-сем отменяться тӑваҫҫӗ, транспортный средствинче вӗсем электронный ПТС-сем пулаҫҫӗ, эпир свидетельство регистраци анчах паратпӑр. Сан пӑхсассӑн 1 октябрьте кам аварисене ҫакланаҫҫӗ, механический поврежденисемпе, кунта 400 пине яхӑн хӑй участки дорожных движенийӗсем ҫак аварисене хӑйсем оформлять тӑваҫҫӗ. Руль умне ӳсӗрле ларнипе пулнӑ инкек пӗлтӗрхинчен 8% сахалрах. Наркотик тутанса руль умне ларнӑ ҫынсен шучӗ вара чакмасть. Кӑҫал 43 ҫынна тытса чарнӑ. Ун пеккисене тупса палӑртас енӗпе ятарлӑ ушкӑн ҫине тӑрса ӗҫлет. Республикӑра хальхи вӑхӑтра 600 яхӑн инспектор. Шупашкарта 7 ушкӑн сыхӑ тӑрать. Анчах айӑплисене тупса палӑртма ку ҫителӗксӗр теҫҫӗ ҫул-йӗр хуралҫисем. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене республика ертӳлӗхӗ те куҫран вӗҫертмест. Правительство ҫуртӗнче пӗлтӗр ку енӗпе пӗрре мар лару йӗркеленӗ. Улттӑшне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑй ертсе пынӑ. Ҫул ҫинче йӗрке тума ахаль ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Шупашкарта пурӑнакан Андрей Шамеева тав хучӗ парса чысларӗ. Вӑл кӑрлач уйӑхӗнче федераци ҫулӗ ҫинче пӗр хӗрарӑма ҫапса кайнӑ хыҫҫӑн ӑна юр айне пытарса вырӑнтан пӑрахса тарма тӑнӑ ҫынна тытса чарма пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.